makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mende di kampung tabar yang sakit main bau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintong lain pulang witih dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintong lain pulang witih dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah